Moi rostomili, posłuchajcie, co Sigma uwiela o Śmiatoku. Śmiatok, rostomańcie się na to prawiło, ale dycki to było coś i do zamiatania. Stoł w kuchyni, kańcik za zwierzami, kole rechli, w sieni, lebo a i we szpajsce. Stoł dycki, kańcik w kątku, ten Śmiatok. Tak ganz einfach obowiec, kąsek drzewa, a kapkę kudeł. Ale Śmiatok nie był inny do zamiatania, bo szło nim robić wiele inkszej roboty. Stał se po cichu większą część dnia, ale jak go gaździno chyciła do pacek, to poradził z nią wiele razy zatańcować. Śmiatok się przeca brało na wiesieli, a było kupa takich srandownych zabaw, co się go w nich używało. Gaździnka, lebo jej cery, zamiatały Śmiatokiem w chałupie, a i porę razy za dnia, bo furt cosik na dłaszki spadowało. Przy jodle, jak dziecka się bawulkały, jak dosik se zapomniał sabuć budki, lebo aj jak się do chałupy coś gniosło, baj drzewa ku kachloku. Śmiatok jednako nie był inny na deliny, ale aj na ściany, na powół, a na ordeki. Gdyś przeca nie było nic lepszego, co by z wyrchu ściepać pajęczyny. No a wiecie, że kiejsi, jak się pucowało dłaszki, to się brało mokrą handrę na Śmiatok, a pięknie się jechało od okna ku dwierzom. Nigdy opacznie. Co by dłaszki się błyszczały, musiała być ciepło woda w amprze, kapkę pruszku, do pranio, handra a Śmiatok. Kiejsi hańdowni, jak się coś ich z ręm poliło, to się tego nie wyciepłowało, ale chnet to ludzie dowali sprawić. Ze Śmiatokiem też tak było, bo jak się zrobił jakiś koślawy, to go stareczka brali, a zanieśli Stazikowi do garaży, co by go sprawił. On wziął porę małych gwozdków, kładziwo, a Śmiatok zaś był jak nowy. Ale Śmiatokiem się nie iny zamiatało, ale on był aj na przeciwne dziecka. Wiele razy było tak, że mama wyrzazali synkowi Śmiatokiem po życi. A wspominacie se, jak was stareczka Śmiatokiem przegoniła, kiedyście byli już fest przeciwni, a po nikierzy starzy ludzie stawiali Śmiatok kudłami do wyrchu, bo to miało bez mala odganiać złe moce. A jak gaździno zamiatała gor w sieni, to jak gdosik koleni szoł, to musiał przyjść bokiem, bo inaczej by mu mogła wymieść szczęści pod nogami. Tak się prawiło. Stary Śmiatok, co już miał mało kudeł, jeszcze furt zamiatał plac przed wieżami do chałupy. Zamiatał wasz kuchnię, lebo garaż. Dziepro jak już mu kudły ganz wylazły, to się go wyciepowało. Ale wiele razy jeszcze go szło i styrczyć w zimie do śniegu loka. A dziecka siedycki radę Śmiatokiem bawulkały. Baj syncy go brali pomiędzy klepeta, a udawali, że rajzują na koniach jako wojocy. Ale wiecie, Śmiatok to był hańdowni pilot do telewizora, bo na telewizorze były knefle, a jak się gazdowi nie chciało stować ze stołka, to pięknie brał, a tym Śmiatokiem ten telewizor przełączył. Przecykował programy, jaki chciał. Śmiatok się chytało dyski w ten czas, jak się chciało pozamiatać, ale musiał być dyski na pozorędziu, jak a i Stazik posłuchali radia, bo na radiu też były knefle, co się ich przełączało Śmiatokiem. Śmiatok się chytało, a i w ten czas, kiedy nie szło dostać po jakąś ich wiec, lebo jak trzeba było coś ich ściepać, bajis od Maryje. Widzicie, że Śmiatokiem się nie iny zamiatało, a jeszcze mysz, co wlazła z dziury we ścianie, niż poszła po jakieś dobre jodło, to siedziała po cichu pod Śmiatokiem. Taki oto Śmiatok, a tela wiecy szło nim robić.